Ja mensen, goedemorgen. Mi e bari ala sma odi. Mi hoop dat ala sma sribi bun nanga nen fu Masra Gado. Mi hoop dat wi alamala e meki en bun nanga nen fu a Papa san meki en grontapu. Mensen, wi o gi wan pikin tori eventjes. Èn a tori disi a no o teki langa. Un sabi dat criminelen no e wroko eerlijk nooit. Un sabi dati criminelen na leisma, dati wi sabi. Èn den famiri san gevoelig, san abi emotie, yu no mus bemoei nanga politiek sani. Efu yu gevoelig, efu yu abi emotie, yu no mus bemoei nanga politiek sani. Un sidon dya nanga a telefon fu blokkeer den muizen san o kon taki lawlaw sani, dus un no span. Ma den famiri san gevoelig, san de ini politiek, of den famiri san gevoelig, san e yere bepaalde sani, yu no mus bemoei nanga politiek sani. Den ABOP baala di e meki den lei voice e prati, den man mag meki 100 voice ala Gado dei. Ala Gado dei den ABOP brada dati den mag meki 100 voice e prati. Den voice dati, mi abi scheid na den voice dati. Mi e yere den dya, den e komoto disi. Mi e yere den dya, den e komoto dya. Den ABOP brada di e meki den lei voice e prati over Miranda, dan den e go taki abra mi famiri, terwijl mi famiri no de ini politiek sani. Mi ouders no e bemoei nanga politiek. Ma un sabi criminelen, na so criminelen e wroko. Altijd criminelen o suku fu lei gi sma. Altijd criminelen o meki lei. Èn na dati den ABOP brada e du. Èn un sabi dat te yu de ini a politiek, te yu e bemoei nanga politiek, yu no mu abi emotie, yu no mu gevoelig. Mi den voice san den man e meki mi, te mi yere den voice, te mi arki even, mi wesi en puru. Mi yere voice even, mi wesi en puru. Den tag mi ini wan groep fu den pe den poti den voice, mi blokkeer den. Mi arki even, mi wesi puru. Mi arki even, mi verwijder puru. Den voice dati no e du mi niks. Den voice di den ABOP brada e meki no e du mi no wan kakalasi sani, den voice dati no e du mi. Omdat un sabi taki den man disi na leiman, den man disi na criminelen, dati wi sabi. A sani di den ABOP baala mu du di e meki den voice e prati, den man mu ferteri a volk over den sani san den basi du, a dati den mu du. Den ABOP brada di e meki den lei e ferteri over Miranda, den e taki over mi famiri, den e taki over mi mma, den e taki over mi brada, den e taki over mi sisa. Terwijl den sma dati no de ini politiek sani. Den heri libi langa den e tan na bakrakondre. Ma toch den ABOP brada e taki go na a se dati. Oké, dati na den stijl, mi e libi den ini den stijl. Ma mi den sani dati no e du mi niks, den sani dati no e du mi no wan kakalasi sani, den sani dati no e du mi. A sani di den ABOP brada mu du, a sani di den ABOP brada mu du, den man mu taki, den mu ferteri a volk over den criminele basi fu den. Den ABOP brada mu ferteri a volk over den helikopter san den beri. Den ABOP brada mu ferteri a volk over den sma san dede di den diki olo beri, den beri a helikopter, den beri a poclain, a graafmachine. A dati den ABOP brada mu ferteri a volk. Den ABOP brada mu ferteri a volk over den sma san ben dede na Stoelmanseiland tijdens a Binnenlandse Oorlog. Den ABOP brada mu ferteri a volk over den sma san dede na Gakaba tijdens a Binnenlandse Oorlog. Den ABOP brada mu ferteri a volk over den sma san dede na Albina tijdens a Binnenlandse Oorlog, san den man fu den kiri. Den ABOP brada mu ferteri a volk over den sma san dede na lawa gebieden tijdens a Binnenlandse Oorlog. Dati den mu du. Den ABOP brada mu ferteri a volk over ala den sma san dede tijdens a Binnenlandse Oorlog, san den kiri. A dati den mu du. Mi, den voice san un e meke e prati, mi abi schijt nanga den voice dati, den voice dati no e du mi niks. Un mag meke 1000 voice ala dei. Want un sabi tak' un na leiman, den ABOP-man na leiman, dati ala sma sabi, èn dati a volk sabi nownow ook tu. Dus den ABOP brada di e meke voice e prati, èn bepaalde famili san e sende voice gi mi, un no mus sende den voice dati gi mi moro, noso mi o blokkeer yu. Want mi, den voice dati, mi abi schijt nanga den voice dati. Mi e yere den voice dati dya, mi e puru den dya. Mi e yere den dya, mi e puru den dya. Mi no e arki den voice dati, mi no abi trobi nanga den voice dati. Den man mag taki san den wani nanga den mofo. Ala Gado dei, den lei ABOP-man disi mag meke 1000 voice. Ala Gado dei, den lei ABOP-man disi mag meke 100 voice. A no e du mi niks, niks a no e du mi. Noti, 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 den voice dati no e du mi. Meke den ABOP-man disi, meke den taki abra den ogri san den basi du. Meke den taki abra den ogri san Bravo ben du tijdens a binnenlandse dyugudyugu. Meke den ferteri a volk over den sma san ben dede tijdens a binnenlandse oorlog, a dyugudyugu. Meke den ferteri a volk over den sma san den ben kiri tijdens a binnenlandse dyugudyugu. Meke den ferteri a volk over den bank san den ben overval tijdens a binnenlandse dyugudyugu. Meke den ferteri a volk dati den tyari problema kon na wi na binnenland, ne den lei taki Bouta ben wani du sani nanga den, terwijl na lei den ben lei gi Bouta. Den sani dati den mus ferteri a volk. Meke den ferteri a volk dati na wan heri criminele bende den abi, san e meke lei gi sma. Meke den ferteri a volk dati den sma disi na leugenaars, den e meke lei e prati, den e meke lei voice e prati. Dati un mus ferteri a volk. Un mus ferteri a volk dati Stoelmanseiland, a skoro fu Stoelmanseiland, na wi vernietiging, a skoro fu Stoelmanseiland. Na wi vernietiging. Dati un mus ferteri a volk. Un mus ferteri a volk dati Gakaba, na wi vernietig Gakaba. Un mus ferteri a volk dati Mama Ndyuka, na wi vernietig heri Mama Ndyuka, a busi fu Mama Ndyuka, na wi vernietiging. Un mus ferteri a volk dati heri Tapanawoni, heri Marowijne liba, na wi vernietiging. Un mus ferteri a volk dati heri Stuwmeer, a liba dape fu Stuwmeer Afobaka, te go doro Sarakiki, na wi vernietiging. Den sani dati den ABOP-man disi mus ferteri a volk. Èn efu yu e meke voice e prati e lei over Miranda, mi, den voice dati mi e yere den dya, dan den e kmoto disei. Mi abi schijt nanga den voice dati. Un mus ferteri a volk, un mus ferteri a volk over den bankoverval san wi basi pleeg. Den sani dati un mus ferteri a volk. Den ABOP'ers di e prati den lei. Un ferteri a volk over den sma di dede, plus un yere dati helikopter beri, un yere dati poclain beri, plus omeni sma beri ondrogron. Den sani dati un mus ferteri a volk. Den ABOP-man di e meke omeni voice e prati. Yu sabi san un mus ferteri a volk, den ABOP-man di e meke den voice e prati e lei. Un mus ferteri a volk sanede un ben overval den banken, teke ala den moni fu a staat. Den sani dati un mus ferteri a volk. Èn un mus ferteri a volk sanede un gwe na binnenland, dan un tyari dyugudyugu kon gi wi na binnenland, dan wi lei dati Bouta ben e suku wi fu du sani nanga wi. Terwijl na wan privé dyugudyugu un ben abi nanga Bouta, ne un go roof omeni bangi, un go overval omeni bangi, ne Bouta ben e kon suku wi, den surdati ben e kon suku wi. Na so a sani start. Den sani dati un mus ferteri a volk. Den ABOP-man disi mus ferteri a volk sanede den basi beroof omeni bangi. Den ABOP-man disi mus ferteri a volk sanede den basi vernietig Stoelmanseiland. Sanede den basi ben wani blaas a Stuwmeerdam op. Den sani dati den ABOP-man disi mus ferteri a volk. Den ABOP-man disi mus ferteri a volk sanede den basi ben wani kii ala den sma na Nieuw Koffiekamp. Sanede den basi ben bron Nieuw Koffiekamp. Dati den sani disi den ABOP-man mus ferteri a volk. Den ABOP-sma mus ferteri a volk sanede den basi du ala den sani nanga den buskondresma, den tapseisma na Tapanawoni, na Marowijne. Den ABOP-sma mus ferteri a volk sanede den basi beroof ala den kilo gowtu fu Damar ten teke Oom Temi Damarte na Stoelmanseiland. Dati den ABOP sma mu ferteri a volk. Den ABOP sma mu ferteri a volk saide den man beroof ala den gowtuman di ben de na Tapanawoni e wroko, na Lawa gebieden, na Stoelmanseiland gebieden, na Gakaba gebieden. Dati den ABOP man disi mu ferteri a volk. Den ABOP sma mu ferteri a volk saide den basi ben beroof ala den bangi na Albina. Saide den basi ben beroof ala den gudu fu a overheid vroeger. Èn a pikin motyo sma di e kon skrifi sani dya, Ellen, wi o blokkeer Ellen puru direct, want a sma disi, a no tide mi ben e luru en fu blokkeer, dus wi o blokkeer en puru direct, meki a pikin motyo disi go a wan tra sei go klets. Ellen, Ellen, na den sani dati yu mu ferteri a volk over den ogri san yu basi e du. Èn yu e kon suku aandacht dya, dus mi o blokkeer yu puru direct. Te sma e taki a waarheid, dan a e hati wi toch. Ma un denki taki na wi wawan mag taki. Wel, un lei enke dagu yere, a no un wawan mag taki. Te wi e meki den voice e prati, den lei voice, no wan sma no e taigi un niks toch. Oké, dan a bun. Dati den sani disi den ABOP man mu ferteri a waarheid, dan a e hati wi toch. Ellen. Taki na wi wawan mag taki. Wel, un lei enke dagu. Wan pikin motyo meid Ellen e kon skrifi omeni lawlaw sani dya. Wan pikin motyo meid Ellen, mi e blokkeer en mama puru. En baka fesi. A denki taki di a fende wan pikin RR wroko, dan na dati na ala. Ellen, wan pikin motyo meid, mi e blokkeer en puru direct. Ellen, jij wordt geblokkeerd. Luku a rasta na en ede. A e gersi wan manengre. Luku a rasta na en ede. Ellen, mi e blokkeer yu direct puru. Ellen is geblokkeerd. Oké, Ellen is geblokkeerd. Mi na a waarheid mi e sori den man. Den ABOP sma disi, den ABOP sma disi di e meki den voice e prati, den lei e prati over Benny Miranda. Yu sabi san un mu du? Un mu ferteri a volk saide un ben go beroof Damartin na Stoelmanseiland. Saide un ben go beroof ala den gowtu teke fu Damartin. Den ABOP sma di e meki den voice e prati, un mu ferteri a volk saide un ben beroof ala den bangi na Paramaribo. Den ABOP sma di e meki den voice e prati, un mu ferteri a volk saide un vernietig a vliegveld na Stoelmanseiland. Den ABOP sma di e meki den voice e prati, un ferteri a volk saide un ben seti wan guerrilla fu ben du sani nanga den sma na binnenland. Fa a de, den man taki wan binnenland proces o kon. Wan binnenlandse proces o kon over ala den sma di lasi libi na tapusei na binnenland. Den ABOP sma di e meki den voice e prati, den lei voice, wi e pee bunbun sama toch, tide mi o saka a tori gi wi. Mi no e span nanga den voice san wi e meki yere. Un mag meki 1000 voice ala dei. Den voice dati na kakalasi. Te mi yere den dya, dan mi e puru den dya. Mi yere den dya, mi e puru den dya. Dus mi no e span nanga den voice dati. Ala Gadu dei un mag meki 1000 voice e prati. Omdat un sabi taki Doglalal, a man dati na leiman. A man na post den post en komoto na Nederland kon disi. Un no sabi san a man du na Holland, ma na post den post en sende kon na Nederland. A tra man, Intercity, un sabi taki a man dati owktu na leiman. A man dati abi a groep, ABOP Marowijne, Bravo Opoi, na a man abi den groep dati. Èn un sabi taki den sma dati na leiman. Èn a volk owktu ai opo nownow. A volk e si ala sani san e psa. A volk e si taki den Muizes en Hoofdes de dape e wooko samen fu sooto Bouta. A volk e si ala sani. Dus a volk abi ala sani door. Di Bouta ben kon na Mongo, san den Muizes en Hoofdes ben du? Den yagi Bouta puru dape. Terwijl a man na ben president, a man ben kon fu kon bari odi. Ma respect, di Bouta ben kon dape, na yagi den ben yagi Bouta puru dape. Terwijl even, we gaan even, mi o blokkeer Sarah even. Sarah, a pikin motyo meid e kon suku aandacht dya, Sarah. We blokkeren en even puru. Sarah, jij wordt geblokkeerd. Sarah is geblokkeerd. Oké, Sarah is geblokkeerd. A handig te yu e go live nanga tu telefon. Oké, Sarah is geblokkeerd. Un blokkeer a pikin motyo dati puru owktu. Sarah kon suku aandacht zomaar. Un blokkeer en kba. Oké, mensen. Dus den ABOP sma di e kon suku aandacht. Den ABOP sma dati, den mu ferteri a volk over den ogri san den basi du. Den ABOP sma, den baala, want mi yere a voice, na wan grun brada e taki dati, e taki dape. Èn den famiri fu mi san e bel mi ook tu, vanuit tapusei taki san psa, disi nanga dati. Un no abi fu bel mi yere brada, un no abi fu bel mi. Mi den voice dati no e du mi niks. Den voice dati, mi e yere den dya, den e komoto dya. Mi e yere den dya, den e komoto dya. Den ABOP baala dati, den man mag meke voice ala Gado dei. Den lei voice fu den, den mag meke 1000 lei voice ala dei e prati. Den voice dati na kakalasi. Den voice san den e meke dape, mi e spoel den doro a toilet. Mi e poti den a ini a toilet, dan mi spoel den voice fu den dati doro. Omdat den voice dati na kakalasi voice den man e meke. Den man inbrekend a criminele, na soso lei den man dati sabi lei. Den man dati na criminele, èn criminele na soso lei den man sabi lei. Den man e meke lei e prati over mi ouders. Den man e meke lei e prati over mi mma. Den man e meke lei e prati over mi sisa. Den sma no de ini politiek. Den sma dati no e du sani nanga politiek. Mi no sabi san mi ouders du nanga den, san mi brada, mi sisa, et cetera, san den du nanga den. Te den ABOP man e du den sani, no wan sma no e taigi den niks. Mi no e taki over den mma, mi no e go over den brada, mi no e taki den sani dati. Dus den ABOP man, den lei san den e meke e prati, meke den ferteri a Surinaamse volk. Meki den ABOP man ferteri a Surinaamse volk, sanede den ben beroof den bangi. Èn meki den ABOP man ferteri a Surinaamse volk, sanede den kiri sma, we leisi den kiri sma, plus den beri a poclain, a graafmachine, plus den beri wan vliegtuig, plus omeni sma dede. Meki den ferteri a volk den sani dati. Meki den ABOP man disi, meki den ferteri a volk, sanede den ben beroof omeni bangi, omeni banken. Èn a no lei mi e lei, na waarheid, un go Google. Den sani dati den ABOP sma disi mus ferteri a volk. Èn meki den ABOP man di e meke den lei e prati, meki den ferteri a volk, sanede den vernietig heri binnenland. Meki den ABOP man disi ferteri a volk, sanede den e vernietig a binnenland nanga kwik, nanga omeni tra sortu giftig middelen. Meki den ferteri a volk den sani dati. Meki den ABOP man disi ferteri a volk, sanede den de na Mama Ndyuka omeni yari e vernietig Mama Ndyuka nanga kwik, a binnenland fu unu. Meki den ABOP man disi ferteri a volk, sanede den de na stuwmeer, na Brokopondo stuwmeer, tyari omeni man go dape, tyari omeni pondo go dape. Sanede den de dape e vernietig a liba stuwmeer, pe den pikin fu unu mu dringi, pe den pikin fu wi mu nyan. Meki den go drape, go ferteri a volk. Meki den ABOP man disi ferteri a volk, sanede den ben du sani nanga omeni sma na binnenland. Meki den ABOP man disi ferteri a volk, sanede den du den sani na pokigron anga den sma. Meki den ferteri a volk, sanede den ben bron a kampu fu den sma na pokigron. Dati den ABOP man disi mu du. Den ABOP man disi, den denki taki sma no sabi. Ma meki den ferteri a volk, sanede den ben overval a boto fu Damartin. Damartin ben abi tu boto. Wan fu den boto na Linda, a tra boto na ben Melanie. Den boto dati ben e kon bai sani na Stoelmans, na Albina, dan den e gwe baka na tapusei. Di den ben e gwe baka na tapusei, onderweg na Stoelmanseiland, fosi den man doo Gamboli Sula, den ABOP man disi, den man overval den boto, teke ala den gudu fu Damartin. Den man go na Damartin, na Stoelmanseiland, Damartin dape, Damartin ben abi omeni kilo gowtu dape, den man overval Damartin, teke ala den gowtu fu Damartin. Na den sani dati den ABOP man disi mu ferteri a volk. Den ABOP man disi mu ferteri a volk, sanede den du ala den sani nanga a volk bifo. Èn yu sabi san na a punt? Mi taki kaba taki, famili san abi emotie, nanga famili san gevoelig, un no mu bemui ini den sani disi. Un no mu bemui den sani disi. Efu yu gevoelig, efu yu gevoelig tumsi, yu no mu kon bemui ini den sani disi. Èn den sma san e aksi fu blokkeer den, mi o blokkeer den werkelijk ook te puru. Je wordt ook geblokkeerd. Even kijken, wie is dit? Genade Oeman. Oké, jij wordt ook geblokkeerd. Bye bye. Bye, ciao. Die is ook geblokkeerd. Ai, den e so geblokkeerd. A genade uma dati, a blok, un blokkeer en kaba. Dus na dati den ABOP-man disi mu du. Den ABOP-man disi, den mu ferteri a volk over ala den ogri san den basi ben du. Dati den ABOP-man disi mu ferteri a volk. Te yu wani pee bunman, te yu wani pee bunman, te yu e lei gi sma, yu e meke voice e prati over Miranda, yu e meke voice e taki over mi mma, e lei gi mi mma, e taki over mi sisa, e taki over mi brada, e taki over mi p'pa. Terwijl den sma dati no de ini politiek sani. Den sma dati no de ini politiek sani. Mi gi den a tori dati na so den ABOP-sma e du. Na lafu den e lafu, den taki o, ai, un sabi den bunbun, want na den ben go fufuru a, want Damartin na mi ouders, na mi ouders neef, volgens mi na neef den mu kari Damartin. Den sabi a heri stori, dati na den man disi ben go fufuru Damartin, beroof Damartin. Dus mi gi den a tori, na lafu den e lafu. Misrefi, na lafu mi e lafu. Dus te den ABOP-man disi, te un e meke voice e prati over Miranda, un mu ferteri a volk over den ogri san wi basi ben du. Te wi wani meke voice e prati over Miranda, un mu ferteri a volk over ala den ogri san ABOP ben du. Mi, den voice san un e meke e prati, den voice dati no e du mi neks, den voice dati na kakalasi. Mi e yere den voice dya, dan den e kmoto disei gwe. Te un e ferteri a volk, te un e meke voice e prati over Miranda. Mi, na omen langa mi tan na Nederland, nooit mi du wan ogri na Nederland. Den sma san sabi mi na Nederland, nooit mi du wan kwai na Nederland. Mi skowtu no e suku mi na Nederland. A man san e meke voice e prati, lei voice e prati, san e kari ensrefi Dogla Lal, meke a kon taigi mi a sani dati na mi fesi. Kande mi naki en broko ala den tifi puru uit en bek. Want a man dati, mi no sabi a man dati. Èn Dogla Lal, na skowtu yu mus go. Want mi dati, den sma fu mi go na skowtu gi yu kba. Nederland den go na skowtu kba, plus dyasrefi den go na skowtu kba go du melding over den sani dati. Èn un yere tak' a Dogla Lal dati na post den post en fu Holland kon na Sranan. Den post en fu Nederland kon na Sranan. San a man du na Nederland un no sabi, ma a onderzoek dati e waka. Dus mi, no wan sma no mus kon bari mi. Yu no mus kon bari mi. Sabi suma yu mus go bari? Na den ABOP-man yu mus go bari, den don baala di e meke den lei voice e prati. Want den man dati don, den man no go na skoro, den man no man taki Nederlands. Daarom yu e yere fa den man e taki, den voice san den man e prati, yu e yere tak' den man disi na don gruman. A heri stijl fa den man e taki, den man no e ferstan Nederlands, den man no man taki Nederlands. Dus den man na soso meke lei e prati. Èn den voice san den ABOP-man disi e meke over Miranda e prati, ala den voice dati un mag poti en a ini wi kakalasi. A baka tyobo kakalasi fu unu, a dape un mus poti den voice dati go. A baka tyobo bele fu wi tok, a dape un mus toosi den voice san un e meki go. Èn un sabi dati den voice san un e meki disi, a heri bevolking, a volk sabi dati na lei un e lei. Èn a volk ook tu sabi dati. Èn a voice san un e meke, den voice san un e meke e prati, un taki abra den sani san wi basi du na Stoelmanseiland nanga sma. Damartin, Damartin na famiri fu den sma fu mi. Bravo, den man dati beroof Damartin, teke omen gowtu fu Damartin. Baka dati Damartin siki, a kel dede. Door den sani san miti a man. Den man beroof Damartin, tai Damartin, mishandel Damartin na Stoelmanseiland, teke ala Damartin gowtu. Den sani dati un mus ferteri a volk. Sanede un no e ferteri a volk den sani dati? Ma un e meke voice e prati e lei over Miranda. Un e meke voice e prati dati Miranda du so, Miranda du so na Nederland. Ma den ogri san wi basi du, un no e ferteri a volk over den ogri dati. Den kwai san wi basi du, un no e ferteri a volk over den sani dati. Dus te wi wani meke voice, te Gary Bravo, Gary Marco, Dogla Lal, Intercity, ala den takiman fu Muizes en Hoofdes, te wi wani meke voice, un mus bigin ferteri a volk over den sani san wi basi du. Èn dan mi no kba ete. Èn a bevestiging, den bewijzen, go na Interpol lijst, dan yu go Google dape, dan yu leisi over den ogri san yu basi du. Dan yu o si dati a no lei. Na den sani dati un mus ferteri a volk. Go na politie, Interpol lijst fu politie na Nederland, nanga Interpol lijst fu politie fu Parijs, Frankrijk. Dan wi Google, dan wi o si dati ala den sani dati wi basi du. Skowtu e suku wi basi fu sroto. Na den sani dati un mus ferteri a volk. Ma un no e ferteri a volk den sani dati, na lei un e meke e prati over Miranda. Èn un sabi dati wi na leiman. Un sabi dati na lei un e lei. Dus den ABOP-man san e meke den voice, Ala Gado dei un mag meke den voice dati. Ala Gado dei un mag meke 1000 voice. Den voice san un e meke, den no e du mi niks. Èn no wan famili no mus kon ferteri mi wan sani over den voice dati. Noso mi o blokeri yu. Èn efu yu weli fu mi tu, dan yu mag blokeri mi. Omdat politiek no e go nanga emotie. Politiek no e go nanga tyali. Politiek no e go nanga taki yu o go kee. Mi dati, den sani disi no e du mi niks. Dus wat mij betreft, den muizes en hoofdes disi, ala Gado dei den mag meke 1000 voice. Ala Gado dei den mag meke 1000 voice nanga lei. Mi abi scheid nanga den sani dati. Un sabi san na a waarheid. Èn a waarheid, a waarheid na dati un sabi taki den man disi di e pee bunman e meke voice e paati. Wantu baala, mi á sabi, mi denki wantu mongo baala e pee bunman e meke omen voice e paati. Den man ya, yu sabi san un mu du? Un mu ferteri a Saanan volk over den ogii di wi basi du. Un mu ferteri a Saanan volk dati wi basi ben go tai Damartin, teke tetei tai Damartin, beroof Damartin, teke omen kilo gowtu fu Damartin. Den sani dati un mu ferteri a volk. Un mu ferteri a volk dati un basi anga den kru, den man ben go bron Nieuw Koffiekamp, Koffiekamp, bron heri Nieuw Koffiekamp, teke den sma dati, tei den sma dati poti a doti. Den sani dati un mu ferteri a volk. Un mu ferteri a volk dati un basi ben go fu go blaas Stuwmeerdam op, bedreig omen sma dati a o blaas Stuwmeerdam op. Un basi ben go bedreig a volk so. A den sani dati un basi ben du jaren, tijdens a dyugudyugu. A den sani dati un mu ferteri a volk. Un mu ferteri a volk dati na wan privé dyugudyugu un basi ben abi nanga Bouta. Ne a man lon komoto na Paramaribo. A man ben wani dati, a man ben wani Bouta ben mus gi a man moro moni. Bouta ben mus gi a man moro moni. Yu sabi den man disi gridi fu moni. A man ben wani Bouta ben mus gi a man moro moni. Di Bouta taigi a man taki no, mi no man gi yu moro salarisverhoging. Dan a man taki a bun. Dan mi o gwe, want a man ben wani moro moni. Dan di a man gwe, di a man gwe komoto dape na Bouta, dan a man lowe gwe, dan a man bigin beroof den bangi. A man bigin beroof den bangi, a man bigin beroof den bangi, a man bigin beroof den bangi. Terwijl a no sma seni a man fu a man go beroof den bangi. A no sma seni a man fu a man go beroof den bangi. Yu sabi taki den man disi na bankrovers, rovers. A man bigin beroof den bangi. Dan now dan Bouta nanga den man fu en, den surdati, den man nanga den skowtu, land, et cetera. Dan den man yere taki, ei, wantu man e beroof den, wantu bangi e beroof, suma e beroof den bangi? Dan den man kon kisi a tip now dati na den man dati, Bravo nanga den man fu den, na den man dati e beroof ala den bangi. Dan san psa now, dan den skowtu now nanga den surdati, den man, dan den man seni sma, surdati fu go suku den man dati di e beroof ala den bangi. Dan di den man seni den skowtu anga den surdati fu go suku den man, dan a man now, dan a man lowe now, e gwe na a se fu Mungo beroof omen bangi dape, gwe na Albina beroof omen bangi dape. Dan a man lowe gwe na, a man lowe gwe na fa den e kari en, gwe na omen fu den dorpu, Pokigron, gwe na Afobaka, gwe go dati, go dok baka dati, gwe baka na Mungo, gwe na Albina, gwe na Gakaba, gwe te na Stoelmanseiland, go meke wan kampu na Stoelmanseiland. Dan vanaf Stoelmanseiland, dan den man disi ben e opereer. Èn dan Stoelmanseiland, dan den man vernietig a vliegveld. Dati plane no mag landen. Den man vernietig, blaas a heri vliegveld, den man blaas en op. Fu Stoelmanseiland. Den man vernietig a guesthouse. Dape mi opa ben e wroko na a guesthouse. Den man vernietig a guesthouse. Den man vernietig a ziekenhuis. Den man vernietig a internaat. Den man vernietig ala den oso fu den datra pe den datra ben e tan. Vernietig ala sma dape. Du omen sani nanga omen umasma dape. Du omen sani nanga omen pikinengre dape. Baka dati den man ati bron. Den man saka gwe na Seiliba, na a bigi wenkri fu Damartin. Beroof Damartin dape, teke omen kilo gowtu fu Damartin. Tai a kel, baka dati Damartin siki, dede. Dan den man disi, dan na den man disi, yu sabi omen sani den man disi du nanga sma. Yu sabi omen sani den man disi du nanga sma san e wani plei bunman. We meke voice e prati e plei bunman. Yu sabi omen sma dede dati sei na Marowijne. Yu sabi, Ronald Dale Mokro, Ronald Dale Mokro. A boi fu oom Chris. A man dati ben de mi pikin skoro mati. Yu sabi san kiri a man dati? Yu sabi san kiri Ronald Mokrodeel? Ronald Mokrodeel, a man dati, na gewoon a man dati ben go, na uku a man ben e go uku, a man ben e go seti sani net, a man ben e go uku. Den man disi, den man fu a man dati, den man kiri a man dati, Ronald Mokrodeel. A man dati, a man, yu sabi omeni sma den man disi kiri dati na binnenland, na Stoelmanseiland gebieden dati. Ronald Mokrodeel. Ma den man disi kiri a man dati. Na uku a man ben e go uku, na net a man ben e go seti. Ronald Mokrodeel. Wan boi fu oom Chris Deel, bas Chris Deel, wan bigi kel. Oom Chris ben abi wan pikin wenkri na Stoelmanseiland. Na den man disi tron a man dati dape. Taki ya dyugudyugu, san yu e kon du dya, o suma na yu, yu na surdati. Terwijl Ronald Mokrodeel, a man a no surdati. Dasawini, Dasawini fu Stoelmanseiland. Yu sabi san kiri Dasawini? Yu sabi san kiri Dasawini? Dasawini, a man dati ben de wan fu den moro powerman fu Stoelmanseiland. Dasawini, na a man disi na yepi a ben e go yepi den man. Want Dasawini ben abi wan gaan wenti na en tapu. Dasawini, Baa Sawini fu Stoelmanseiland, na yepi a ben e go yepi den man. A man e go yepi den man, want a man ben abi deesi. A man dati te boto ben sungu, te sma ben dede go ondro watra, dan a man ben e meki wan kalabasi poti tapu a watra, dan a sma ben e kon baka na loktu. Dasawini ben sabi ala den power dati. Dasawini ben e go yepi den man disi. San den man disi du? Den man teki den, di Dasawini, oom Sawini e go yepi den man. Terwijl Dasawini e go, den man si a man enke surdati. Den man sutu Dasawini, den man sutu Dasawini, broko Dasawini futu, koti Dasawini, Baa Sawini, Baa Sawini volgens mi a man na fu Keementi anga Saaye. Baa Sawini ben e go yepi den man. San den man du? Den man teki goni, den man sutu a man dati, koti a man heri futu, puru a man heri futu. A dati psa tok. A dati psa. Dus den man disi, te un wani taki abra, te un wani taki abra Miranda, dan un mu ferteri a volk fosi over den ogri san wi basi du. A dati un mu du. Mi kaba taki. Èn te un e lul go doro, dan un e kon nanga a deel 2. Bye bye. Ciao. One love.